Da chi'n meddwl barn bod yr priodas wedi cael ei ganslo? Na, yn tynnu coes. Dwi'n mynd tynnu coes? Dwi'n mynd gael ei ganslo. Do? Pam? Achos? Dwi'n mor wirion a dwi'n idrach da. Bechod ni? Ynddi. Ynddi. Mae'n bechod. Be sy'n fel bod Take That dod i Caernarfon? Mae Take That dod i Caernarfon? Ynddi. O, waw. Take That dod yma. Ynddi. Ar glwyn di. Mae'n neud y tŵr o trefi bach rhwng yr Dinas Unedig, sti? O, ynddi? Dwi'n mynd chi, wy'n cyn yn chi. O, oce. Na. Paid i gael fi'n chi. Ti'n ei fi dim ond hen. Sori. Be da chi fel o'r newyddion bod nhw wedi darganfod Osama Bin Laden? Da chi'n falch bod nhw wedi ffeindio fo? So? Dwi'n newid. Nath nhw ffeindio fo yn wardrobe mam Tony Blair. Hei, reit da. Go iawn? Be ti'n fel o'r ffaith bod nhw'n clwn yn fod ar y maes? Be ydych chi'n fel o'r ffaith bod nhw'n peintio'r castell yn oren? Pintio'r gastell yn oren. Mae yna Tesco's i gael ei wneud ar ganol y maes. Go iawn. Oes. Esbryd. So, os yna fws mynd i'r llead, sa chi yn rhoi tocyn iddo fo? Na, cos fyswn i'n mynd yna nesod. Pam yn? Na, fyswn i'n mynd i'r llead nesod. A tram ceir i chi gael rhoi tocyn yn ymwneud i'r llead, nag oes? Na fo, da. Mae yna sôn bod nhw'n rhoi statue o Griff Lynch ar y maes.